Gan weithio'n agos gyda'r tîm caffael, roeddem yn rhan o'r broses dendro wedi gofyn i'r sawl oedd yn tendro ystyried buddion cymunedol. Roedd gan LAS Recycling Limited nifer o fentrau ar waith yn cynnwys cefnogi timau chwaraeon lleol ac addysgu plant ysgol lleol trwy eu canolfan addysg ailgylchu yn Llanbedr Pont Steffan. Roedd y fanyldeb fanwl a'r pwyslais a'r ansawdd yn ystod yr ymarfer dendro ar gyfer gwastraff wedi sicrhau canlyniadau gwych. Agwedd allweddol ar y contract hwn yw'r monitro a'r adrodd manwl sydd yn ei galluogi i ganolbwyntio ar y modd yr ydym yn cynhyrchu ac yn delio â defnyddiau gwastraff. Wrth gaffael nwyddau a defnyddiau, rydym yn rhoi sylw i gylch bywyd defnyddiau pecynnu ac yn ystyried y modd y maent yn effeithio ar ein gallu i ailddefnyddio neu ailgylchu'r defnydd. Mae gan y tîm ystadau berthynas waith agos a'n contractiwr rheoli gwastraff ac mae'n parhau i fonitro a datblygu ein strategaeth rheoli gwastraff.